blih mơnuih mơnam. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč kơ anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč Yêsu, pơtô prŏng prin, wai lăng anai dêh dih, Ñu dŏ ƀơi gah hnuă kơ Ơi Adai, ƀing ling jang hiam kơkuh Ñu. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč kơ anăn Yang Yêsu Krist. Yêsu pô pơklaih hăng kiăng mơ̆ng mơnuih, Ñu djai pơplih ƀing ta, kiăng kơ Ơi Adai pơm brơi tơlơi soh, jăn đaŏ kơ anăn Yêsu. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč kơ anăn Yang Yêsu Krist. Pô yom pơphan hăng pô rơgơi, Ơi Adai kơtang Khua rơnŭk rơnua. Krist yơh dưi hĭ khul yan kơtang, wai lăng tôm tač hlŏng lar. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč kơ anăn Yang Yêsu Krist. Yua ƀing ta, kâo ta tŏ kơ yơh. Mă đam tơbiă anŭn, mă đam. Tơbiă. Ơ Hlâo ƀing ta găn nao kơ kiăng kơ hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Anŭn čang rơmang ƀing ta hmâo hơdrôm hră rơgoh hiam. Ƀing ta dưi blŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo, laih anŭn ƀing ta či hrăm guah anai. Čơđeh ta hrăm anai jing, hlâo ta hrăm jơlan phŭn ƀing ta jing sa hră ruai, črăn 6 jơlan 20a. Hlâo ta či hrăm anŭn ta ăt hrăm mơ̆n amăng ta đŏk, pơđŏk ƀing ta hmư̆ amăng sa hră ruai, črăn 29. Jơlan 1 đŏk ta tui anai. Khul gơnam ƀing Israel brơi pơyơr kơ sang yang. Giŏng anŭn pơtao Dawid pơhiăp hăng abih bang ƀing mơnuih, ƀing pơjơnum glaĭ pơ anŭn tui anai: Ană kâo Salômôn jing pô Ơi Adai ruah mă laih. Ñu dŏ hlăk ai laih anŭn aka hmâo tơlơi mưn tơ ôh. Bruă jao jing prŏng biă mă. Yua kơ hơdră pơkra sang rŏ anai jing ƀu djơ̆ kơ mơnuih ôh, samơ̆ kơ Yahweh ơi. Kâo hmâo djru brơi laih abih bang gơnam kâo hmâo kơ sang yang Ơi Adai kâo, anŭn jing mah kơ gơnam mah, mrăk kơ gơnam mrăk, kong kơ gơnam kong, pơsơi kơ gơnam pơsơi, laih anŭn kyâo kơ gơnam kyâo. Wơ̆t hăng pơtâo yom ônik kơ khul gŏ, pơtâo yom jŭ, ƀu hmâo pơtâo yom lu ia. Wơ̆t hăng abih bang djuai pơtâo hiam hăng pơtâo marbrơ. Abih bang khul gơnam anŭn kâo hmâo djru laih, djru brơi laih jing lu biă mă. Rơngiao kơ anŭn rơbeh blai hăng gah ngŏ kơ abih bang gơnam kâo hmâo djru brơi laih kơ sang yang rơgoh hiam anai. Kâo ăt jao brơi, jao pơyơr mah mrăk kâo pô mơ̆n, yua kơ hmâo jao kâo pô kơ sang yang Ơi Adai kâo. Tui anŭn ră anai kâo jao pơyơr gơnam anai. 3000 tơlang mah, jing mah hiam biă mă mơ̆ng čar Ôphir, laih anŭn 7000 tơlang mrăk čruih, kiăng kơ klŏp gom hĭ khul pơnăng sang, laih anŭn kiăng kơ pơkra abih bang gơnam pơkŏn ƀing treh trah či pơkra. Tui anŭn yơh ră anai hlơi pô dơ̆ng kiăng kơ pơyơr rơgoh ñu kơ ñu pô kơ Yahweh hăng brơi pơyơr gơnam ñu pô hrơi anai lĕ. Giŏng anŭn ƀing khua ngă kơ khul sang anŏ, ƀing khua mua kơnung djuai Israel, ƀing khua git gai wai tơhan tơpul rơbâo, tơpul rơtuh wơ̆t hăng ƀing khua mua grơ̆ng glăm bruă mơnuă pơtao jao pơyơr čơmah rơhao biă mă. Ƀing gơñu jao pơyơr kơ bruă dơ̆ng đĭ sang yang Ơi Adai truh pơ 5000 tơlang hăng 1000 tarik mah, 1000 tơlang mrăk, 18000 tơlang kong laih anŭn 100000 tơlang pơsơi. Hlơi pô hmâo khul pơtâo yom, leng kơ jao brơi kơ Hêiel, ană tơčô Gerson, kiăng kơ gak wai hrŏm hăng gơnam yom biă mă lŏm kơ sang yang Yahweh. Ƀing ană plơi hơ̆k mơak yua kơ ƀing gơñu hmâo brơi pơyơr čơmah rơhao laih hăng abih pran jua kơ Yahweh, pơtao Dawid ăt hơ̆k mơak bă blai mơ̆n. Tơlơi Dawid iâu laĭ. Dawid bơni hơơč kơ Khua Yang ƀơi anăp abih bang mơnuih pơjơnum glaĭ pơ anih anŭn amăng plơi phŭn Yêrusalem tui anai: Ơ Yahweh ah, jing Ơi Adai kơ ơi adon gơmơi Israel, bơni hơơč kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng hlŏng lar truh kơ hlŏng lar. Ơ Yahweh, tơlơi prŏng prin biă mă laih anŭn tơlơi kơtang mơyang jing lŏm kơ Ih. Tơlơi ang yang, tơlơi dưi hĭ laih anŭn tơlơi ư ang prŏng ăt jing lŏm kơ Ih. Kơ abih bang tơlơi mơnơ̆ng pơ adai adih wơ̆t hăng ƀơi lŏn tơnah anai jing lŏm kơ Ih yơh. Ơ Yahweh hơi, lŏn čar Israel anai lŏm kơ Ih yơh. Ƀing gơmơi pơpŭ pơdŭn đĭ Ih jing pô ba akŏ kơ abih bang. Mŭk dram laih anŭn tơlơi pơpŭ pơyom anai jing rai mơ̆ng Ih yơh. Ih yơh jing pơtao git gai kơ abih bang. Mơ̆ng tơngan Ih yơh tơbiă rai tơlơi kơtang laih anŭn tơlơi dưi kiăng kơ pơyom pơtrŭt đĭ laih anŭn pha brơi kơtang kơ abih bang. Ră anai, ơ Ơi Adai gơmơi hơi, ƀing gơmơi bơni hơơč kơ Ih laih anŭn bơni hơơč kơ anăn ang yang Ih. Amăng anai yơh jing tơlơi ta kiăng kơ hrăm. Biă laih anŭn amăng hră 2 Ruai amăng črăn 6 črăn 20 ñu laĭ tui anai mơ̆n: Ih ƀuăn laih Ih či ruah sang yang kiăng kơ pioh anăn Ih pơ anŭn. Tui anŭn kwưh kiăng mơta Ih lăng trŭn pơ sang yang anai hrơi mlam. Tơdah ta kiăng kơ hrăm biă amăng jơlan phŭn anai laih anŭn kâo pơđŏk laih ta mơ̆ng tơlơi amăng sa hră Ruai. Ñu čih rơđah đong kơ ƀing ta. Anŭn hlâo ta kiăng hrăm ta pioh mơ̆ng iâu laĭ kơ Ơi Adai. Hơơč bơni Khua Yang, Ih jing Ơi Adai, jing Yahweh gơmơi. Gơmơi ƀuh tơlơi yom pơphan Ih pha brơi ană mơnuih hmâo prăk kăk, hmâo dram mơnam, hmâo mah, hmâo pơtâo yom, hmâo kơyâo yom, kiăng rup dơ̆ng bruă sang yang Ih. Tơdơ̆ng mơ̆ng rơnŭk đưm ƀing Israel ñu đaŏ kơnang Ih biă mă. Abih bang tơlơi bruă ñu ngă yơh, Ih pha brơi kơ ñu. Truh ră anai jing Israel hmâo tơlơi kơnung djuai kơtang laih rơgơi kơnâo. Ƀing gơmơi ră anai gơmơi đaŏ kơnang Ih ơ Khua Yang. Gơmơi kiăng hrăm tơlơi anai mơ̆n. Ih pŏk brơi bĕ tơlơi mĭn kâo, tơlơi thâo hluh kiăng pơtơblang brơi pơhiăp anai kơ rĭm čô ană bă Ih hmư̆. Kiăng kơ thâo hluh mă tŭ ngă tui Ama. Kơjăp abih bang. Gơmơi pơgop amăng pran jua, gơmơi iâu laĭ pô pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Sĭt yơh tơdang ƀing ta hrăm kơ tơlơi Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing Israel. Ta thâo krăn laih Israel jing Yakôb. Anŭn ta thâo krăn Yakôb jing ană Isak, Isak jing ană Abraham. Amăng Israel anai yơh jing Ơi Adai pha brơi ñu 12 čô ană đah rơkơi, hmâo 12 čô phung wang. Amăng anai mơ̆n Ơi Adai bơni hiam ñu tơdơ̆ng mơ̆ng hlŏng lar truh hlŏng lar. Ƀu thâo đŭt ôh. Ƀu thâo abih ôh, laih ƀu thâo rơngiă hĭ ôh. Tơlơi Ơi Adai pha brơi kơ ƀing Israel. Amăng anai yơh ta thâo krăn tơlơi mơ̆ng tơlơi kâo đŏk ƀing ta hmư̆ tơlơi yơh. Ƀing ană bă Ơi Adai. Amăng rơnŭk đưm dih ƀing čar Israel yơh, ñu čơmah biă mă yơh, pơyơr kơ Ơi Adai. Čơmah biă mă yơh, amăng sang yang Ơi Adai ta thâo krăn plei Yêrusalem anŭn yơh, arăng pơkra mah, arăng pơkra kông, arăng pơkra mrăk, arăng pơkra boh pơtâo yom. Tui ta thâo krăn boh pơtâo dih sa asar ta ƀu anăm blơi ôh, samơ̆ đor sang ñu ngă leng pơtâo soh. Leng mah, mah soh. Tơdang iă pơčrang anai yơh, ñu pơčrang anai pơ mah anai boh pơtâo yom đĭč ƀlăč tơm yơh. Ñu hmâo mơñal, hmâo kơñă rai. Tơlơi anŭn ƀing ta pơmĭn lăng ƀu djơ̆ sĕt ôh. Prăk kăk ñu pơhuač anŭn, lu biă mă. Samơ̆ anai hơget ta ƀuh anai lĕ. Ƀing ñu thâo krăn, ƀing ñu ngă anŭn yơh jing bruă Ơi Adai. Yơh ñu ƀu hơưi ôh, gơnam ñu hmâo. Gơnam ta laĭ ñu tuh hơyuh abih bang. Anŭn hơget ñu hmâo ñu pơyơr kơ Ơi Adai. Ñu pơyơr Ơi Adai hơget ñu ngă anŭn. Kiăng kơ man dŏng sang Ơi Adai. Tơdang hmâo sang Ơi Adai anai yơh, ƀing ñu kơkuh pơpŭ anŭn yơh. Ƀing ñu mơak biă mă yơh. Yua thâo krăn anih anŭn yơh jing Ơi Adai pha brơi ñu. Ơi Adai rŏh ƀing ñu. Laih anŭn lĕ Ơi Adai pô bơni hiam ƀing ñu mơ̆n. Yua anŭn ƀing ta hrăm mơ̆ng anai yơh. Pơtao Dawid kar kaĭ mơ̆n, ñu nao pơ sang yang Ơi Adai yơh. Ñu pơjơnum glaĭ abih bang ană plei pla yơh. Ñu iâu laĭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tơdang ñu bơni hơơč Ơi Adai ta thâo krăn anai. Pơtao. Amăng lŏn tơnah rơnŭk anŭn lu biă mă yơh pơtao. Arăng ƀu čih ruai mơ̆n tơlơi mơ̆ng hră Ơi Adai. Kơnơ̆ng pơtao Dawid đôč arăng čih ruai. Yua hơget arăng čih ruai tơl anăn pơtao Dawid amăng tơlơi mơ̆ng hră rơgoh hiam Ơi Adai. Djơ̆ mơ̆n yua kơ ñu rơgơi, ƀôdah djơ̆ yua kơ ñu jing pơdrŏng, ƀôdah ñu kơtang. Arăng čih anai ruai anai yua kơ ñu jing pơtao thâo đaŏ kơ Ơi Adai. Thâo huĭ pŭ kơ Ơi Adai. Laih anŭn ñu pô mơ̆n, pơtrŭt anŭn ană plei pla, mă bruă, hmâo prăk kăk kiăng rup dơ̆ng, ngă sang yang Ơi Adai. Laih anŭn pơtao Dawid yơh, ñu lăng pô yơh jing pơtao kơ mơnuih đôč, samơ̆ pơtao kơ bơngăt dơ̆ng lĕ Ơi Adai pô. Yua anŭn yơh ñu mưn, ñu ƀuh, ñu thâo krăn. Ñu nao pơ sang yang Ơi Adai yơh. Ñu bơni Ơi Adai amăng tơlơi ñu iâu laĭ, bơni Ơi Adai biă mă. Amăng lŏn tơnah anai ƀing pơtao ƀiă đôč thâo đaŏ kơ Ơi Adai. Lu ƀing pơtao lŏn tơnah anai ƀu đaŏ Ơi Adai. Pơkơdơ̆ng glaĭ hăng Ơi Adai kơtang hloh. Mơ̆ng đưm truh rơnŭk anai kar kaĭ mơ̆n. Sĭt yơh pơtao pă thâo đaŏ kơ Ơi Adai yơh, čang laĭ lŏn čar pă yơh. Pô ngă khua čar anŭn yơh, thâo kơkuh pơpŭ Ơi Adai yơh. Ơi Adai či bơni hiam lŏn čar anŭn. Laih anŭn lĕ ană plei pla. Ñu nao pơ anih jơnum pơpŭ Ơi Adai amăng rơnŭk anŭn yơh. Ƀu djơ̆ ôh ñu nao kiăng kơ tơlơi juăt đôč ôh, ƀôdah kiăng kơ ƀuh ƀô̆ pơtao đôč ôh. Nao kiăng hơduah sem ƀô̆ mơta Yahweh Ơi Adai. Anai jing yom pơphan mă. Kơ rĭm čô mơ̆ng ta, ta rai pơ anih kơkuh pơpŭ anai yơh, ƀu djơ̆ ôh ta kiăng ƀuh ƀô̆ mơta gĭt gơyâo. Ƀôdah ƀuh ƀô̆ mơta lĕ anŭn ayŏng adơi. Yua kơ hrơi ñu ta, ta ñu ƀu ƀuh djơ̆ ôh, ta rai pơ anai kiăng ƀuh ƀô̆ ƀu djơ̆ anŭn. Ta rai pơ anai kiăng hơduah sem ƀô̆ mơta Ơi Adai. Kâo tơña ƀing ta, pơ sang hmâo mơ̆n ƀô̆ mơta Ơi Adai? Amăng luh thâo, amăng ia thâo, amăng tur dlăm thâo hmâo mơ̆n Ơi Adai? Yua hơget khŏm nao pơ anih kơkuh pơpŭ lĕ, kiăng hơduah sem ƀô̆ mơta Ơi Adai lĕ? Hră Ơi Adai ñu laĭ pơpă ăt hmâo Ơi Adai sa sel đôč. Ƀôdah ih trŭn amăng ia dêh, amăng atur dêh, ia rơsĭ dêh, ăt hmâo Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ anih anŭn ih dŏ hơjăn păn, ih mă bruă amăng tur ia rơsĭ thâo, hrup arăng ngă tao ngơ̆m anai, ăt đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ ih dŏ pơ anai yơh, pơdir yơh, ih dŏ pơ sang ăt hmâo Ơi Adai mơ̆n, ta lĕ iâu laĭ, đŏk tơm hră Ơi Adai, ăt hmâo Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ Ơi Adai kiăng pơtŭm glaĭ. Pô jơnum. Pô jơnum čang lĕ pơtŭm glaĭ. Pơđah jing sa pran, sa jua, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă ngă. Laih anŭn yap ƀing ta jing sa kơnung djuai amăng Ơi Adai. Sa kơnung djuai laih anŭn lĕ hiư̆m pă? Hrup hăng ană bă ta ñu hmâo sa čô amĭ, sa čô ama. Ƀu thâo tơklah ôh. Tơdang ta rai pơ anai yơh, ta ƀuh ayŏng adơi mơ̆ng ta đah hmâo tơlơi hơning ngot, tơlơi djơ̆ djŏm tơm bruă, ƀing ta iâu laĭ djru nao rai rai. Ƀing ta hmâo tơlơi čuă ngui ñu, hiăp ñu, mă tơngan ñu, hmâo tơlơi juh alum tơdruă. Tơdang dŏ pơ sang ƀu hmâo tơlơi juh alum ta. Laih anŭn ta dŏ pơ anih kơkuh pơpŭ anai ta jơnum pơ anai yơh hră Ơi Adai lĕ ta čang rŭ pơdơ̆ng bruă sang yang Ơi Adai. Ta ngă hơjăn ta, ta jơnum hơjăn ta, ta kiăng rŭ pơdơ̆ng sang Ơi Adai pơthâo jing. Arăng laĭ laih hĭ, sa ƀĕ djuh anŭn, ta ană sai pơthâo să, dua ƀĕ djuh, klâo ƀĕ djuh kơ ta ană sai pơthâo să. Sa tŏ arok ih čuh ñu mơjă, lu arok ih pơgop lĕ čuh ñu mơjă. Tơlơi pơgop anai yơh čang kơ rŭ pơdơ̆ng. Kiăng kơ prŏng tui amăng tơlơi đaŏ, prŏng tui amăng tơlơi pơgop, prŏng tui amăng tơlơi thâo hluh, amăng tơlơi ta hrăm. Ta hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp, ta hmư̆ arăng pơtô blang. Anai yơh djru ƀing ta prŏng tui ƀơbrư̆ ƀơbrư̆. Laih anŭn dơ̆ng ta ƀuh mơ̆ng anai. Mơ̆ng anai pơtao Dawid ñu pơdah đĭ lĕ Ơi Adai či hmâo tơlơi dưi, hmâo tơlơi hing ang. Ñu ƀu laĭ pô či hing ang, Ơi Adai či hing ang. Tơdah ta ĕp glaĭ đưm pơtao Dawid, pơtao Salômôn ta laĭ ană ñu anŭn. Amăng lŏn tơnah anai ƀu hmâo pơtao pă kar hơdua ƀơi ană ñu anŭn. Rơnŭk anŭn. Samơ̆ ñu yap pô či ƀu hing ang, Ơi Adai hing ang. Yua anŭn yơh, ñu nanao kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Hơget bruă ñu ngă, amăng sang pơtao ñu ngă yơh, bruă hơget ñu wai lăng git gai ană plei ñu wai lăng. Nao pơ sang yang Ơi Adai, ñu khŏm hmư̆ ƀing pô pơtô. Tơlơi đĭm dih čang laĭ jing anai pơtô tơlơi. Ƀing rap bri anŭn, ñu pơtô tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Ră anai ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Đa tơ̆ng krah ƀing čô ta anai, đa ană bă ta hrăm lôkio ih. Đa hrăm amati anai amati. Ñu hrăm, ñu bruă, ñu rơgơi biă mă yơh. Samơ̆ rai anih kơkuh pơpŭ dih, khŏm hmư̆ pô pơtô yơh. Yua pô pơtô dih, Ơi Adai ruah, Ơi Adai iâu. Pơala brơi boh pơhiăp Ơi Adai kiăng kơ abih bang hrăm tŭ boh hiăp Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ôh kâo hrăm rơgơi hloh kơ pô pơtô anŭn. Kâo hmâo bruă lu hloh kơ pô pơtô, hmâo hơget ñu. Ƀu djơ̆ ôh tui anŭn. Ta hrăm tui Dawid. Dawid ñu rơgơi, ñu pơdrŏng. Laih anŭn lĕ ñu jing sa čô pơtao wai lăng lŏn čar. Ñu nao sang kơkuh pơpŭ anai yơh, ñu hmư̆ pô pơtô. Hơget pô pơtô tơlơi Ơi Adai pơhiăp yơh. Ñu iâu laĭ Ơi Adai, ñu bơni Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ôh, ñu lăng kơ pô pơtô, ñu lăng kơ Ơi Adai. Rĭm čô ta kar kaĭ mơ̆n. Ta rai pơ anai ta lăng Ơi Adai, ƀu djơ̆ lăng kâo, ƀu djơ̆ lăng ơi tơni, ƀu djơ̆ lăng kơ khŏng tha, tha sang yang. Lăng Ơi Adai. Tơdang ră anai Ơi Adai yua pô hlơi pơtô rai yơh. Anŭn jing Ơi Adai laĭ, Ơi Adai ruah, Ơi Adai iâu ñu kiăng pơala kơ ƀơi anăp Ơi Adai, pơtô blang anăp plơi pla Ơi Adai. Tơlơi yua anŭn yơh, ta hrăm mơ̆ng Dawid anai, hrăm ană plơi pla Ơi Adai. Mơ̆ng ñu nao anŭn ñu ƀuh Dawid hăng ƀing ñu kar kaĭ đôč, ană plơi sa lăng hơjăn Ơi Adai. Tơdang ñu biă mơ̆ng sang Ơi Adai, ñu lăng Dawid pơtao yơh. Tơdang nao pơ anăp pơtao yơh, khŏm bŏ anai, khŏm kơkuh yơh. Tơdah ƀu bŏ, ƀu kơkuh ôh arăng lĕ, arăng lĕ ta mŭč mač pơtao, tơhan mă yơh ta. Rơnŭk đưm anai. Samơ̆ tơdang nao pơ sang yang Ơi Adai, ƀu bŏ kơkuh ôh kơ Dawid, bŏ kơkuh kơ Ơi Adai. Tơlơi anai pơhiăp tơlơi anai yơh, pơklă tơlơi anai, pơtrŭt mơnuih rĭm čô ta. Gah anăp ƀing ta ƀu hmâo hlơi, kơnơ̆ng Ơi Adai, kơnơ̆ng Khua Yang Yêsu ƀing ta đôč. Lăng hơjăn ñu đôč, kơkuh pơpŭ hơjăn đôč. Hloh anŭn dơ̆ng Ơi Adai kiăng kơ rĭm čô ta čơmah tơlơi pơyơr, hơget ƀing ta hmâo pơyơr bĕ. Đa kơ ƀuh mơ̆ng anai ƀing ană bă Ơi Adai đa pơyơr mơ̆ng, đa pơyơr jam, đa pơyơr gŏ, đa pơyơr ƀang grê. Wơ̆t tah ta lăng ƀu yom ôh, samơ̆ ta pơyơr kơ bruă sang Ơi Adai jing yom biă mă. Laih anŭn ƀing ta rai mă bruă sang, ta pơyơr sang, đa đa anai ta ƀuh dêh kâo ƀuh, đa pơyơr pran jua tơlơi hơdip, đa hmâo prăk sĭ kâo ƀuh hmâo prăk, rai pơyơr rai mă bruă sang. Truh ta anai. Anŭn ta pơyơr Ơi Adai mơ̆n. Ta pơyơr Ơi Adai lu hơdră biă mă yơh. Prăk kăk ta pơyơr mơ̆n, tơlơi iâu laĭ, tơlơi pioh mơ̆ng iâu laĭ tơdruă djru nao rai ăt iâu mă bruă Ơi Adai mơ̆n. Tơlơi đŏk tơlơi Ơi Adai pơhiăp, hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp, kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Laih anŭn lĕ prăk kăk, leng pơyơr Ơi Adai sa. Ơi Adai bơni hiam rĭm čô ƀing ta tơ anŭn. Mơ̆ng anai ƀing ta ƀuh dơ̆ng hiư̆m pă. Ta đŏk laih mơ̆ng tơlơi ñu laĭ mŭk dram. Kiăng pơpŭ Ơi Adai. Mŭk dram čang laĭ Yuan laĭ kơ tơlơi vật chất ƀôdah của cải anŭn. Tơlơi dram gơnam ƀing ta hmâo anŭn yơh. Kiăng kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Đưm dih ƀing ană čư̆ čan ƀing ta kơ ră hă, ƀing laĭ kơnung djuai ană čư̆ čan ƀing ta ƀu đaŏ ôh kơ Ơi Adai anai. Dram gơnam ƀing ta ta kơkuh pơpŭ yang sat. Ta hmâo hơget hơget anai yơh, ta pơyơr kơ yang sat. Hlâo bĕ ta mă dưi ƀơ̆ng, ta mă dưi yua. Samơ̆ anai ta đaŏ Ơi Adai yơh, Ơi Adai kiăng ƀing ta pơyơr Ơi Adai hlâo. Anŭn biă hloh Ơi Adai kiăng ƀing ta ngă sa črăn amăng pluh. Yơh. Boh dai, boh tơr, boh tôl, boh plơi. Djŏp mơta yơh, ñu laĭ hlâo hlang kơ abih bang. Yuan laĭ đầu mùa, bơyan blung hlâo abih bang yơh, sa črăn pơyơr kơ Ơi Adai. Prăk kăk kar kaĭ mơ̆n. Mơ̆ng hră, Ơi Adai či laĭ, tơdah ta pơyơr anŭn yơh hiư̆m pă, Ơi Adai či bơni kơ ƀing ta, lu hloh kơ ƀing ta hmâo dơ̆ng. Sa črăn đôč, ta dua rơpăn, brơi Ơi Adai sa đôč. Kâo tơña mơ̆ng ta, ta brơi Ơi Adai, djơ̆ mơ̆n Ơi Adai ƀơ̆ng. Ơi Adai ƀu ƀơ̆ng, ta ƀơ̆ng. Djơ̆ mơ̆n Ơi Adai yua, Ơi Adai ƀu yua, ta yua. Samơ̆ hră Ơi Adai ñu laĭ yua kơ bruă ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai yơh, Ơi Adai čih čoh laih ƀơi tơdrŏm hră ñu. Samơ̆ ƀing ta yua. Ta hơdơr. Ih brơi kơ arăng yơh. Ĕt lu arăng čih čoh sa. Kâo tơña rĭm čô ƀing ta, ƀing ta ngă sinh nhật ană bă ƀing ta. Ƀôdah sang anŏ ta pơhiam jơjăn thâo. Ƀôdah ta đĭ sang ta, arăng rai ta, arăng pơyơr ană. Kâo đaŏ rĭm čô ta čih soh. Djơ̆ mơ̆n. Ta mơnuih ta čih čoh mơ̆n. Pô đe pơyơr dơ̆m, hrơi hơget, hrơi hơget čih čoh. Yua hơget lĕ. Ta či mĭn truh sa hrơi djơ̆ sang anŏ ñu ƀing ta či brơi glaĭ mơ̆n. Đaŏ tơ anŭn yua hơget lĕ. Ăt thâo tơ anŭn mơ̆n. Jai ƀai Ơi Adai yơh. Hiư̆m Ơi Adai ƀu čih pioh lĕ, đa hơget ta ngă lĕ. Yom tŏ ƀu yom tŏ, gơnam djah tŏ, gơnam so tŏ, ta pơyơr Ơi Adai, Ơi Adai čih čoh lĕ. Ta mơ̆ hră Ơi Adai Yang Yêsu pơhmô, hlơi pô djru čơđai anai, sa čŏk ia blang đôč, yua kơ čơđai anai jing ding kơna kâo, tơlơi bơni ñu amăng plơi hiam ƀu thâo đŭt, ƀu thâo abih. Ia blang, kơƀah hơget ia blang, ƀu kơƀah ôh ia blang. Samơ̆ ƀu thâo abih. Anai jing tơlơi kâo pơtrŭt nao rĭm čô ƀing ta. Pơklă kơ rĭm čô ƀing ta. Anăm mĭn ôh kâo ngă tơlơi anai jing lŭp đôč yơh yap ñu. Gah plơi Ku laĭ luh ñu laĭ. Luh đôč yơh. Yuan laĭ lỗ đôč. Ƀu hmâo lơi ôh, ƀu hmâo kơmlai anŭn ñu laĭ. Gah plơi Ku laĭ luh đôč kâo ngă anai ñu laĭ. Lŭp đôč yơh anai. Hmâo hlup ôh ayŏng adơi. Ta či hmâo tơlơi bơni Ơi Adai pha ta. Tơlơi mơyŭn prŏng prin biă mă yơh. Hloh dơ̆ng dơ̆ng, mơ̆ng anai ta ƀuh mơ̆ng anai ñu laĭ anai. Sang Yang Ơi Adai yơh. Amăng sang Yang Ơi Adai anŭn tơnah anŭn lu biă mă yơh. Pơ Việt Nam dih, amăng ha boh plơi djơ̆ anŭn sa boh sang Ơi Adai. Djơ̆ anŭn dua boh sang Ơi Adai, djơ̆ anŭn klâo boh sang Ơi Adai pơ plơi dih. Abih bang amăng čar dơ̆ng thâo krăn dŭm rơtuh dah, dŭm rơbâo dah. Pơ Phần Lan kar kaĭ mơ̆n. Samơ̆ ta tơña anai, sang Yang anŭn. Sang Yang ƀing ta ră anai. Ơi Adai pô ruah hă, ƀôdah ta pô ruah. Anŭn yom ñu. Tơdah pô ta ruah jing lĕ. Ta ăt čih mơ̆n, sang Ơi Adai mơ̆n. Ta ăt ngă kơyâo pơkăl mơ̆n, djŏp mơta mơ̆n. Samơ̆ ñu ƀu dŏ nanao. Ană mơnuih kŏ pơjing ƀu dŏ nanao. Ñu či hmâo thŭn ñu, hmâo blan ñu či rơngiă hĕ. Samơ̆ Ơi Adai pô ruah, Ơi Adai pô čuăn, Ơi Adai pô dưm brăp brơi. Ñu dŏ nanao. Ta đŏk laih mơ̆ng tơlơi hiư̆m pă. Laĭ kơ Ơi Adai hiư̆m pă. Ñu čơdơ̆ng mơ̆ng hlŏng lar, laih truh hlŏng lar. Ñu ƀu thâo đŭt ôh. Yua kơ anŭn yơh jing kâo laih rĭm čô mơtam anai. Ta hơdơr ƀing Yêhuda, ƀing Samari. Tơlơi kơkuh pơpŭ jơ̆ phara biă mă. Ƀing kơ phía Nam anŭn yơh, ƀing Yêhuda anŭn yơh ñu kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai amăng sang Yang Yêrusalem. Pơ Samari lĕ ƀing miền Trung kơ Israel lĕ ñu kơkuh pơpŭ Ơi Adai pơ čư̆ dih. Ñu laĭ kơ Yang Yêsu hiư̆m pă, đah kơmơi Samari ñu laĭ anai hiư̆m pă. Ñu laĭ ƀing kơnung djuai Yêhuda ñu kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai ñu laĭ amăng sang Yang Yêrusalem. Samơ̆ ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai pơ čư̆. Samơ̆ Yêsu laĭ hiư̆m pă ñu laĭ. Yêsu laĭ: Kâo laĭ kơ ih anai. Ƀu djơ̆ ôh kơkuh pơpŭ kơ kâo anŭn pơ sang Yang ƀôdah pơ čư̆. Samơ̆ mơ̆ng pran jua. Pran jua ta anai yom hloh kơ sang Yang. Pran jua ta anai yom hloh kơ pơ čư̆ dih. Pơ glai, pơ glô dih. Tơdah ta hmâo tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai sĭt nik, pran jua ta đaŏ kơ Ơi Adai sĭt nik. Ih nao pơ čư̆, ăt kơkuh pơpŭ Ơi Adai, ăt hiam. Kar ih dŏ sang Yang mơ̆n. Ih nao kơkuh pơpŭ sang Yang Ơi Adai kar ih dŏ pơ čư̆ mơ̆n. Tơdah sang Yang anai grưh grua biă mă yơh, man hăng pơtao, man hăng mah ta mơ̆n, samơ̆ pran jua ƀu hmâo. Hlâo dih ih lui mơ̆n tơdŭm, ƀu kiăng nao tah. Kâo tơña rĭm čô mơta anai, yua hơget lu ană bă Ơi Adai anai lui jơnum pơpŭ anai. Hlâo dih laĭ anai, yua kơ ƀu hmâo rơdêh. Kơ Ơi Adai brơi hmâo rơdêh laih. Anai yua kơ ƀing ta nao đen lĕ sang kơ iă đơi, ƀu bĭt ôh. Đơi ta brơi, Ơi Adai brơi ƀing ta hmâo thuê sang, ih dŏ mơ̆ng thŭn laih. Ơ, anai ta thuê sang anŭn, tơdah hmâo sang ta pô anŭn, nao rĭm yơh ñu laĭ. Anai Ơi Adai brơi ta hmâo sang kơkuh pơpŭ ta pô. Ăt ƀu rai ta mơ̆n. Yua hơget anŭn, djơ̆ mơ̆n pơ čư̆, djơ̆ mơ̆n sang Yang Yêrusalem. Pran jua. Pran jua ta tơba dah, sĭ ta ƀai añăm ƀu hmâo hra, ƀu hmâo bơngŏk dah. Tơba lă lă dah anŭn, ta ƀu čang rai ôh, kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ta pran jua ta ñu ƀăt biă, ñu mơsĭn biă anŭn yơh. Ta nao biă mă yơh kơ sang Yang Ơi Adai. Kâo ƀuh ayŏng adơi mơ̆ng ta, ta biă mă đaŏ lu dih. Đaŏ pơ Ôlênen dih, đaŏ pơ Hayuki, ta biă mă. Samơ̆ ta gir đa đa jơnum biă pơ, ta laĭ pơ Ruki dih, đa đa dih pơ Paula dih, đa Riwalati. Ƀing ta ăt nao đơi đơi, yua hơget ta nao anŭn. Djơ̆ mơ̆n ƀing ta rơbeh rơbai prăk sang. Djơ̆ mơ̆n ta rơbeh rơbai hrơi mơ̆ hmâo, ƀing ta ăt kơƀah mơ̆n. Samơ̆ ta nao yua ta khăp kơ Ơi Adai. Bơni Ơi Adai ră anai Ơi Adai brơi ta hmâo sang laih. Ƀing ta hmâo đuaĭ ƀu djơ̆ mơ̆ng ngŏ ta, ta rai pơ anih anai yơh. Mơ̆ng anai dơ̆ng ƀing ta ƀuh mơ̆ng anai dơ̆ng. Amăng sang Yang Ơi Adai ruah Ơi Adai mơ̆n anai lĕ Ơi Adai ƀă lĕ Ơi Adai kiăng pioh anăn ñu mơ̆ng anŭn. Pioh anăn. Kiăng laĭ ƀu hmâo dah anăn pơkŏn dơ̆ng dŏ ƀơi anai anŭn dơ̆ng. Hră Ơi Adai laĭ laih. Yang Yêsu laĭ laih. Tơdang amăng sang Yang Yêrusalem ƀing khua ngă yang, ƀing pô pơtô, pơdrŏ mơčan, triu, bê, čim pơtrâo, pơplih prăk. Yang Yêsu tơlĭ hĭ abih bang. Hơget Yang Yêsu laĭ? Sang Ama Kâo jing sang kơkuh pơpŭ. Samơ̆ ƀing gih pơjing sang Ama Kâo jing hruh klĕ dŏp. Kơ hruh kơ ta blang Yuan laĭ cái ổ. Samơ̆ ƀing ñu yap ñu mă bruă Ơi Adai. Samơ̆ Yang Yêsu ñu yap ñu ƀing ñu jing klĕ dŏp. Yua hơget klĕ dŏp? Ñu thâo krăn mông hơnai arăng ngă tơlơi jơnum phet prŏng mơ̆ng sang Yêrusalem yơh. Hmâo lu mơnuih lŏn čar anai čar dêh rai, mơ̆ng čar pô nao mơ̆n. Ñu pơgrô yơh. Yuan laĭ ngă tơlơi lễ Vượt Qua anai, tơlơi phet tơlơi găn anŭn. Ñu hơdơr glaĭ ƀing ñu ơi yă tơbiă mơ̆ng čar Êjip dêh. Sa thŭn hơwơ̆t ñu ngă. Blơi triu lu biă mă. Ih ba triu pơ sang ngă yang anŭn ñu ƀu tŭ. Ih ba triu ih pô rong ñu ƀu tŭ. Khŏm blơi pơ anŭn kah tŭ. Anŭn kah mơ̆n ană ƀơ̆ng. Ih blơi ñă ba čim trâo ih rong sang ih ƀu tŭ lĕ. Khŏm blơi trâo pơ anŭn kah tŭ. Ih ƀuh. Arăng laĭ hmâo tơlơi dưi mơ̆ng sang Ơi Adai lĕ hiư̆m, ñu ngă hiư̆m pă ta ƀu dưi lĕ. Yua anŭn yơh, ƀing ñu laĭ anai. Kiăng tui tơlơi juăt ƀing ñu anai, ƀơ̆ng triu anai yơh, ƀu dưi yơh joh tơlang yơh. Samơ̆ ƀơ̆ng sar rĕč khŏm ƀơ̆ng goh hĕ ƀu dưi pioh glaĭ hă đeh. Hiư̆m ta ngă anai. Dua boh sang, klâo boh sang, blơi hơgrip triu ƀơ̆ng hĕ. Anŭn kah mơ̆ abih. Ngă ƀơi rĭm thŭn anŭn yơh, ƀing ta laĭ mă bruă mơ̆ng sang Ơi Adai anŭn pơdrŏng biă mă ƀing ñu. Pơdrŏng biă mă yơh. Ñu sĭ ƀu djơ̆ lĕ nua hrup hăng ta blơi pơkŏn anŭn, ñu dua, ñu ta laĭ dua wơ̆t, klâo wơ̆t, ƀôdah pă wơ̆t, rơma wơ̆t lu hloh. Yuan laĭ gấp ba, gấp bốn, gấp năm lần. Ta ăt blơi mơ̆n. Dah ih ƀu blơi hiư̆m thâo ngă yang kơ Ơi Adai lĕ. Ih ñă triu pơ sang ƀu tŭ ư dêh. Ñă čim trâo pơ sang ƀu tŭ ư dêh. Khŏm blơi anŭn kah ñu tŭ ư. Ta blơi ƀôdah. Anŭn yơh ngă brơi ƀing ñu anŭn. Pô laĭ, juăt laĭ, hmâo laĭ ta pơdrŏng anai, hlung ta plơi dih. Tơl taih pô laĭ dih ñu. Kơ pơdrŏng hiư̆m. Anŭn Yang Yêsu ñu laĭ, sang Ama kâo jing sang kơkuh pơpŭ. Sang jơnum, ƀing gih pơjing sang Ama kâo jing sang klĕ dŏp tŭ. Yêsu tơlĭ hĭ kơ ƀang anai. Ƀuh đuaĭ hĭ ƀing triu ƀing bê ñu, ƀŏk hĭ ƀing čim trâo pŏt đuaĭ abih bang, ñu hil Yang Yêsu biă mă. Năng ai rĭm čô ta kơ rai mơ̆n. Anih ƀing ta kiăng dŏ, anih ƀing ta jơlan ƀing ta čang ƀat, hmâo pô khă ta, ta hil biă mă yơh laĭ. Yua hơget ih khă kâo, kâo kiăng ngă ai kâo, ih mơ̆ hmâo tơlơi dưi hiăp kâo. Arăng djru ta, arăng kơčrâo kơ ta, kiăng ta ngă hiam, kiăng ta năp năp Ơi Adai, kiăng đaŏ Ơi Adai. Mơ̆ng anai ta ƀuh dơ̆ng hiư̆m pă. Sang Yang Ơi Adai ruah yơh Ơi Adai kiăng kơ pioh anăn ñu wai lăng hrơi mlam. Pô wai lăng tơdah ƀing ta dŏ ƀơi plơi pla. Ƀing ta thâo krăn hĭ. Tơdang ta dŏ ƀơi plơi pla ta rong hlom mơnơ̆ng ih, bui tŏ, nŭ tŏ, ƀôdah mô tŏ, ƀing arăng pơdrŏng blơi dơrba tŏ. Ih ƀu wai lăng arăng klĕ. Rơnŭk sat ƀai arăng klĕ. Khŏm wai lăng yơh. Yua hơget Ơi Adai ñu laĭ ñu wai lăng mơ̆ng sang Ơi Adai dih hrơi mlam yua hơget lĕ. Ñu huĭ yang sat klĕ ană bă Ơi Adai. Rai prŭng ană bă Ơi Adai. Rai mă đuaĭ ană bă Ơi Adai. Ơi Adai khŏm wai lăng yơh. Ơi Adai wai lăng hiư̆m pă Ơi Adai wai lăng, Ơi Adai hmâo lu tơhan ñu, ling jang ñu. Yuan laĭ kơ thiên sứ ñu. Lu rơbăn, lu rơbâo, lu klăk, lu rơklai, wai lăng. Ta ƀu ƀuh ră anai. Samơ̆ jum čar anŭn ling jang Ơi Adai soh wai lăng. Pơtă đĭ sat tăp tơƀô. Samơ̆ kâo đaŏ sĭt, Ơi Adai mơit ling jang ñu wai lăng ta. Hmâo tơlơi hơđơ̆ng, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Yang sat ñu kiăng pơrŭng biă mă yơh tơdang ta kơkuh pơpŭ anai. Kiăng ngă lĕ ñu ta tơngil. Kiăng ngă ta ta bum, ngă hơbah ta kơmlô pơthâo dŏ bơni Ơi Adai, Ơi Adai yang sat kiăng mă, samơ̆ Ơi Adai pơkiaŏ ling jang ñu, wai lăng pơgang brơi bơni anai. Sang Yang Ơi Adai, Ơi Adai ruah, Ơi Adai pioh anăn ñu mơ̆ng anai, Ơi Adai khŏm wai lăng. Ta thâo krăn anŭn. Klâo mơta đôč. Sang Yang Ơi Adai ƀu djơ̆ ta ruah, Ơi Adai ruah. Tức là Đức Chúa Trời đã chọn nơi này là hội thánh của Ngài. Tal dua dơ̆ng lĕ, hội thánh của Ngài hiư̆m pă lĕ. Ƀăng anŭn lĕ anăn Ơi Adai. Ƀu djơ̆ anăn ta ôh. Yua kơ ta laĭ anai, sang Ơi Adai kâo, ƀôdah sang Ơi Adai mơi, sang Ơi Adai gih, ƀu djơ̆ ôh, sang Ơi Adai, kơ Ơi Adai pô. Kâo juăt hiăp tơlơi anai, nanao hiăp ih, yua wơ̆t lĕ Jrai anai, ƀing đaŏ gih. Ƀing sang Ơi Adai gih. Ƀu djơ̆ ôh hiăp tui anŭn. Ƀu hiam ôh hiăp tui anŭn. Ƀing đaŏ ta. Yua kơ lĕ, abih bang Ơi Adai jing khua ƀing ta, ƀing ta jing ƀing djru ñu. Ƀing đaŏ ta, đaŏ kơ Ơi Adai. Sang kơkuh pơpŭ ta. Kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Sang Ơi Adai kơ ƀing ta, ƀu djơ̆ ôh ƀing gih ƀing gơmơi. Boh hiăp ta đôč, ta ngă ruă pran jua bơni ayŏng adơi. Tơdah ta hiăp ƀing gih čăt anŭn, sil sil ruă hă wơ̆t. Tơdah ta thâo hiăp ñu anai ƀu ruă đơi ôh, boh hiăp. Laih anŭn dơ̆ng mơ̆ng ta hmư̆ anai. Ơi Adai wai lăng. Sĭt yơh gah mơngăt mơyang Ơi Adai wai lăng. Ñu ƀu brơi yang sat kiăng prŭng prăng, kiăng pơrơngiă hĭ anŭn anai. Samơ̆ ta pô khŏm wai lăng ta pô kơ lĕ. Kih mă anai, rao anai, wai lăng anai, khuă ba amăng anai, ƀôdah hĭ. Sang răm ta pơkra glaĭ anai, ta pô pơkra, ta pô wai lăng. Đơđa lĕ, yua hră Ơi Adai lĕ, Ơi Adai wai lăng ƀă, pioh kơ Ơi Adai dơ̆ng. Ƀu djơ̆. Ơi Adai wai lăng gah tơlơi mơyang, samơ̆ ta tơ̆ng pô wai lăng hiư̆m pă. Dram gơnam ta kiăng hmâo ta rŭ pơdơ̆ng, dram gơnam hmâo rai kiăng kơ pơkra anai, pơkra adih, djŏp mơta tơlơi ƀing ta kiăng. Kiăng laĭ, ƀing ta jing ană bă Ơi Adai, mă bruă brơi kơ ama ƀing ta. Laih ama ƀing ta, ñu wai lăng ƀing ta, ñu ƀuh ană bă mă bruă ñu mơak biă mă yơh. Ta hmâo dua čô ană. Sa čô ană ƀu ču, sa čô ană sang lăng ai ƀing ta khăp kơ pă wơ̆t. Ta khăp ƀu ču dah, ƀu ta khăp ană sang, kơ nia ta đơ̆n. Kâo ƀu čang laĭ ai, ƀing ta thâo sah, ană sang ta khăp čăk măk yơh. Hơget ama ñu laĭ, hơget amĭ ñu laĭ, ñu ngă tui mơtam. Laih ñu mă bruă ñu čem rong amĭ ama ñu. Ƀu ñang ñu laĭ ôh. Pran jua amĭ ama pơdah ñu khăp ană anŭn lu hloh kơ pô ană ƀu ču. Ơi Adai ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Ơi Adai ñu lăng ƀing ta dơ̆ng ană bă ñu soh đôč. Mơ̆ dŏ mơ̆ đơr đôč, tơmơi tŏ, đah kơi tŏ. Rơgơi tŏ, mlŭk tŏ, drŏng tŏ, ƀun rin tŏ. Ơi Adai lăng mơ̆ dŏ mơ̆ đơr đôč. Samơ̆ hlơi pô khăp kơ Ơi Adai, mă bruă kơ Ơi Adai. Pơyơr dŏ pơdơ̆ng kơ bruă sang Ơi Adai. Sĭt yơh Ơi Adai laih mơ̆, ñu tuh tơlơi bơni. Tơlơi bơni anai hiư̆m pă. Hloh kơ pô ƀu tuh tơlơi bơni, djơ̆ mơ̆. Ơi Adai brơi tơlơi bơni abih bang, samơ̆ tơlơi mơyŭn Ơi Adai brơi kơ pô ngă kơ bruă Ơi Adai dih. Ñu phara hloh kơ pô ƀu brơi, ƀu pơyơr kơ Ơi Adai. Hră Ơi Adai laĭ mơ̆n. Hơget bruă ih ngă ƀơi lŏn tơnah anai yơh. Hiư̆m pă ih ngă yơh. Sa rơdơi pô plei hiam ih či mă tŭ kar anŭn mơ̆n. Yua kơ tơlơi ƀing ta čơmah, tơlơi ƀing ta rŭ pơdơ̆ng, tơlơi ƀing ta kiăng kơ pơjing, tơlơi ƀing thâo tâo ngă hiam ƀơi anăp Ơi Adai. Ơi Adai bơni biă mă yơh. Ơi Adai mơak biă mă yơh, kar ama mơak kơ ană bă ngă amĭ ama. Ră anai kâo rĭm čô mơ̆ng ta jing ană bă Ơi Adai. Yang Yêsu ñu laĭ kâo ƀu yap gih ană bă dơ̆ng tah. Kâo ƀu yap gih, kâo yap gih giăng maih anăm ƀơi. Giăng maih, ƀing ta ngă giăng maih, ta hơon čăk măk ih. Ta hơeng biă mă yơh giăng maih. Kâo mĭn sa čô pơtao, tơdah arăng iâu kâo ană bă, ƀôdah arăng iâu kâo giăng maih. Thâo laĭ ta kâo mơak. Kâo mơak biă mă yơh, yua ñu jing khua mơ̆n, kâo ƀu hmâo tăn, ƀu hmâo hơget ôh. Tơl ñu khăp kâo, ñu iâu kâo jing ană ñu, ƀôdah ñu iâu kâo jing giăng maih ñu. Kâo mơak biă mă yơh anŭn. Samơ̆ mơ̆ hmâo hlơi ôh, khua lŏn čar arăng kiăng ngă giăng maih hăng kâo, ƀôdah ngă yap kâo jing ană, ƀu hmâo hlơi kiăng. Samơ̆ Ơi Adai ƀing ta. Ñu khăp ƀing ta. Ñu iâu ta ană bă ñu, ană plei pla ñu, hloh dơ̆ng dơ̆ng iâu ta giăng maih ñu ta. Yua kơ anŭn yơh, ƀing ta mă bruă bĕ. Ƀing ta pơgop sa pran jua bĕ, ƀing ta rŭ pơdơ̆ng bĕ. Kiăng mă bruă kơ Ama ƀing ta. Tơlơi ta bruă anai yơh, ƀu kiăng guh ang anăn ta, guh ang kơ anăn Ơi Adai Ama ƀing ta. Ră anai kar kaĭ mơ̆n. Abih bang ƀing ta hmâo hrăm tơlơi anai yơh. Hrup ta ƀuh laih pô anai čih hră mơ̆ng sang Ơi Adai mơ̆ đŏk laih. Ta rai ƀiă đôč, mơi pluh dŭm čô đôč. Ră anai ta hmâo kơ pluh dŭm pluh dơ̆ng ƀôdah hmâo kơ tuh dơ̆ng. Djơ̆ ta pô dưi ngă bruă anŭn. Ơi Adai dưi ngă bruă anŭn. Laih anŭn dơ̆ng lĕ, đưm dih anŭn lĕ ƀing ta rŭ pơdơ̆ng anŭn. Prăk kăk ta sĕt mơnuih lĕ ăt ƀiă đôč. Laih anŭn hloh anŭn dơ̆ng ƀing ta ƀu thâo mĭn ngă hiư̆m pă ôh. Jơnŏ ñu ƀơi ta Noel, ƀơi hơget anŭn ta yua gơ̆ hơdôč. Samơ̆ ră anŭn yơh, Ơi Adai plih pran jua rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi črŏng sai glaĭ, hmâo tơlơi kŏ pơjing glaĭ. Prăk ta pơyơr ta ƀu čang ngă tơlơi ƀơ̆ng huă ôh. Pioh rŭ pơdơ̆ng bruă sang Ơi Adai. Laih anŭn ƀing ta ăt bơni mơ̆n ta djru ƀing tơnap tap. Đa pơ Việt Nam dih, đa pơ čar Kur dih ƀing ta djru tơnap tap. Sang Ơi Adai ƀing ta djru. Laih ƀing ta blơi drŏm hră rơgoh hiam anai ta djru pơ Việt Nam anai. Ta djru lu biă mă. Ƀing ta thâo krăn laih rĭ, kâo ƀu laĭ tơlơi anŭn. Năng ai abih bang tơlơi ta djru năng ai ƀĕ rơma 60 rơbâo. Ơi Adai bơni glaĭ ƀing ta ră anai ta hmâo glaĭ dơ̆ng prăk dơ̆ng ta tơngă. Tơlơi phiăn ñu, ih brơi arăng lu, arăng brơi glaĭ ih lu mơ̆n, ih brơi ƀiă, arăng brơi glaĭ ih ƀiă mơ̆n. Ih pơyơr kơ Ơi Adai. Amăng tơlơi ƀing ta ƀu ơi ôh, ta ƀuh arăng tơnap tap, ƀu hmâo sang, ƀing ta djru glaĭ ñu mă sang. Đơđa ruă đih sang jrao ƀu hmâo prăk, ta djru glaĭ ñu prăk. Ih pơyơr kơ Ơi Adai anŭn, ƀu djơ̆ pơyơr mơnuih ôh. Yua mơ̆ng tơlơi ta čơmah anŭn yơh, Ơi Adai brơi glaĭ ƀing ta anŭn. Kâo đaŏ sĭt nik pơ anai pơanăp dơ̆ng ană bă ƀing ta, čô čĕ ƀing ta arăng hloh anai dơ̆ng. Ih thâo mơ̆n mơi pơmĭn anai, mơi ră ruai ngui dah, laih mơi ñŭm ia ƀing mơi ƀing kông tha, tha sang yang ƀơi ră anai anai. Anih anai ƀing ta ră anai yơh, ta ngă dŏ anai, ană ta dơ̆ng, čô ta dơ̆ng. Ta git iâu laĭ kơ Ơi Adai bĕ. Ƀing ñu dưi blơi sang Ơi Adai dơ̆ng, anih anai jing sang hrăm dơ̆ng bĕ. Ngă anih hrăm đôč anai kơ. Ƀing ñu khŏm blơi sang Ơi Adai prŏng dơ̆ng. Yua Phần Lan lĕ ñu phara lĕ sang Ơi Adai ñu phara yơh. Ƀu djơ̆, hrup hăng anai tơlơi sira kơnta ñu phara, lĕ kirkoh ñu phara. Samơ̆ ta đe ta yua kơ dŏ anai. Ơi Adai bơni hiam ană ta dơ̆ng, čô ta dơ̆ng, čĕ rĕ ruai ta dơ̆ng dih. Ñu hmâo sang Ơi Adai kar Phần Lan. Anih anai jing ngă anih hrăm. Ngă trường trung tâm thần học thờ. Pơđăp dih, čô čĕ ta. Ƀing ta huă ta ta. Glaĭ pơ hiam yơh, pơdai yơh. Pơdai bruă yơh ta. Hră Adai ñu laĭ, ơ, dăm bruă ih jơ̆ng laih, glaĭ pơdai. Pioh ană ta dơ̆ng, čô čĕ ta dơ̆ng. Kâo tơña rĭm čô ta. Kâo tơña ƀing ta hlâo ta či pơdai anai. Ƀing ta jơnum anih anai. Ƀing gih pơhuač prăk gih, huač dram nam gih. Laih pơhuač hrơi mông mă bruă kơ Ơi Adai. Gih yap mơ̆n hă gơnam anai kơ Ơi Adai ƀôdah gih yap gơnam gih pô. Gih yap gơnam anai, ta yap gơnam ta hmâo rup dơ̆ng anai gơnam ta pô ƀôdah gơnam Ơi Adai. Yua ta blơi sang, ta laĭ sang ta hơbơi, ta blơi dêh laĭ dêh ta hơbơi. Samơ̆ mơ̆n blơi sang Ơi Adai, sang anai, sang dêh ta hơbơi ta laĭ mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă. Prăk ta, ƀôdah prăk Ơi Adai. Laĭ tăng tăng biă ƀai, kơ mơ̆n hiăt dih. Kâo čang rơmang prăk Ơi Adai. Prăk Ơi Adai, dram nam Ơi Adai. Ta kơnơ̆ng Ơi Adai pha ta mă đôč đač mơ̆ng Ơi Adai. Ta pơyơr glaĭ kăp truh sa črăn mơ̆n ƀă jơwai. Hloh anŭn dơ̆ng gơ̆p ta pơ ayŏng adơi đa đa pơ Kơrwa jơlai anŭn ngă kơnăm bơni đôč, yua ƀu truh sa črăn. Tơdah lĕ pluh anŭn lĕ khŏm sa črăn, tơdah lĕ samơ̆ krah đôč anŭn ngă kơnăm bơni đôč anŭn. Ơi Adai laĭ hiư̆m ngă lĕ kâo tŏ tai mơ̆n wă, yua kơ anai bang ƀu hmâo ngă pơyơr anŭn čăn čăn ngă bơni mơ̆ tŏ anŭn. Biă mă ñu Ơi Adai laĭ đơi. Ƀĕ mơ̆ črăn mơ̆ ta ngă bơni. Samơ̆ ta đơi ƀu kloh ta, ya črăn ngă tơlơi bơni dơ̆ng ƀơi. Lĕ laĭ anŭn, prăk Ơi Adai mơ̆ laĭ mơ̆n. Hră Adai ƀu laĭ ôh. Hră Adai laĭ tơlơi ta bơni anŭn yơh. Lu hloh ta ngă črăn pluh dơ̆ng. Tơlơi bơni ñu mơ̆, lu hloh dơ̆ng. Samơ̆ ta đơi lĕ yua ƀu truh sa črăn ngă tơlơi bơni. Anŭn jing, ta ngă mơ̆ ta pô yơh anŭn. Ta pap ñe mơ̆n tơlơi ayŏng adơi ƀu tơhluh. Laih anŭn lĕ ta bơni Ơi Adai. Ta kơnơ̆ng thâo pơ anai đôč. Sang Ơi Adai. Ƀing ta ră anai. Sang Ơi Adai pô Phần Lan, ƀôdah sang Ơi Adai pô čar pă pă mơ̆n. Anŭn jing sang Ơi Adai. Ruah mă, Ơi Adai čuăn mă, Ơi Adai kŏp jing mă. Ơi Adai kiăng pioh kơ anăn ñu, kiăng ană mơnuih ta, ană plơi pla Ơi Adai kơkuh pơpŭ ngă hing ang anăn ñu. Laih ta thâo krăn, anăm huĭ ôh. Ơi Adai pô wai lăng. Ơi Adai pơgang brơi. Hlâo ta jưh pơdơi anai, kâo pơtă ƀing ta laih anŭn lĕ, ta adoh giŏng, ta iâu laĭ giŏng, ta đŭt tơlơi jơnum ƀing ta dŏ lĕ ƀiă hŏ. Kiăng brơi hră yap kơnăl tơlơi bơni ƀing ta mă bruă, sa gưl, đa dua gưl, đa klâo gưl, đa pă gưl. Ta ƀu ngă ôh dơ̆ng mơ̆ng hlâo dêh, ta ngă mơ̆ng thŭn 2018 truh ră anai. Truh kơ thŭn 2022. Laih anŭn pơtă ƀing ta mơ̆n, tơdang lĕ ƀu hmâo ôh anăn hlơi anŭn ƀing ta anăm tah tai ôh, anăm ning ngot ôh. Dưi čih hră pơkŏ anai. Ơ Êsra, kâo mă bruă mơ̆n, samơ̆ kâo ƀu hmâo ôh. Anăm hil ôh. Kâo ƀu anăm ñă hơdơr ôh. Kâo laĭ pă ƀing ta, kâo ƀu anăm ñă hơdơr ôh. Ƀing anai čih hră kâo anăm ñă hơdơr mơ̆n, yua anŏ ñu wơr bĭt hĕ. Ta čih anŭn kơnh mơi pơkra plŏng dơ̆ng. brơi tơdơi dơ̆ng. Ƀơi ta jơnum ta brơi dơ̆ng. Yua hơget kâo tă tui anŭn lĕ. Ană mơnuih ta anai nă, tơlơi phiăn anŭn lĕ. Arăng hmâo kâo ƀu hmâo ôh. Arăng bruă mơ̆n kâo bruă mơ̆n sang Ơi Adai. Arăng yua hơget arăng hmâo hră yap kơnăl tơlơi bơni kâo ƀu hmâo ôh. Kơnh ta hmâo tơlơi tah tai thâo, tơlơi hil thâo anŭn. Laih đơđa lui tơlơi jơnum mơ̆n, đơđa lui tơlơi mă bruă mơ̆n. Anăm ngă tui anŭn ôh. Ta laĭ rơđah đong, pap ñai kâo mă bruă mơ̆n dih lah, ơi sra, samơ̆ anai kâo ƀu hmâo ôh. Alah hiăp rơngiao lui čih hră đôč. Čih amăng Viber kâo anai, čih rai pơ kâo, kơnh kâo pơkra tơdơi dơ̆ng. Truh ta jơnum rơjuh thâo brơi dơ̆ng, hmâo hơget ôh. Yua tơlơi anai mơ̆n ƀing ta mơ̆ng anai pơklŏn ta hmâo djơ̆ tơlơi tĕč hnĕč mơ̆ng anai. Kâo hlâo či brơi anai kâo pơtă lĕ hlâo, yua hơget lĕ. Kâo ră tơ anai thŭn kâo anai, hrup lĕ tha thai mơ̆n laih mă bruă ñu ƀu, tơlơi anai ñu ƀu tŭm num ñu wơr bĭt thâo anŭn. Ƀing ta pap brơi. Čang rơmang ƀing ta tơ anŭn. Tơlơi ngă anai ƀu hmâo yom phăn hơget ôh, hră yap kơnăl bơni kơ ƀing mă bruă gưl. Đa nai čơđai, đa nai hlăk ai, đa tha sang yang. Tha sang yang anai ñu yap kơ ƀing đah bruă đah mơi tŏ, bruă ƀing tha tŏ, bruă amăng sang Ơi Adai tŏ, tha sang yang laih kông tha. Laih anŭn ƀing pĕ gong bruă. Pĕ gong bruă hmâo mơ̆n lah. Yua kơ lĕ dah ƀu hmâo ñu ta duah ñu thâo ak lĕ. Hmâo ñu ta duah ak biă đĭ ai biă. Ƀơi. Anŭn jing tơlơi ƀing ta, ta gir eng biă, dŏ ñu 10 mơnit đôč. Ƀing ta či pơjơ̆ng laih, laih anŭn kâo či brơi rĭm čô ƀing ta. Laih anŭn pơtă ƀing ta pap ñai mơ̆n hră anai ƀu ngă khung ôh, yua kơ lu đơi. Đa đa lĕ, đa pĕ gong mơ̆n, đa mă bruă tha sang yang hơget đa čih hră ƀu ñu lu đơi. Ngă lăm hơpŏk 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 mơ̆n yơh. Pơmĭn mơ̆n ngă sa đôč ƀu thâo. Yua kơ gưl anai ih tha sang yang, gưl tơdơi ih jing kông tha. Gưl tơdơi ih kông tha, gưl tơdơi ih tha sang yang dơ̆ng ƀu thâo ngă hơpŏk ôh. Ñu khŏm ngă čă tơ gưl ñu. Gưl čang lĕ một nhiệm kỳ ñu. Sa nhiệm kỳ ih bruă ñu phara, sa nhiệm kỳ ih bruă ñu phara, phara, phara. Yua anai khŏm ngă phara, phara. Tơl kâo hlâo kơ ta či brơi anŭn kâo pơhiăp hlâo kiăng ƀing ta thâo hluh brơi kơ kâo biă, thâo hluh brơi kơ hơdră ƀing ta ngă anai. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang ta, jing anŭn, jal pô tui ba. Abih ta bơni kơ Ơi Adai, anŭn ta hmâo hmư̆ mơ̆n anai. Anŭn pô pơtô ñu hmâo djru kơ ƀing ta kơ bruă, ta lĕ kơ sang Ơi Adai. Anŭn jing sa tơlơi yom biă mă yơh. Hrăm kơ sang Ơi Adai, Ơi Adai pioh anăn ñu. Laih anŭn ƀing ta kiăng kơ pŭ pơyom mơ̆n kơ sang Ơi Adai, yua ta pŭ pơyom kơ sang Ơi Adai, yua jing ta pŭ pơyom kơ anăn Ơi Adai yơh. Tui anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, sa tơlơi hrăm kơ či găn nao amăng bruă tŏ tui, laih anŭn kâo kơ kông tha Ama Elizabeth ñu iâu laĭ kơ tơlơi hrăm anai. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta pơgop hơbĭt kơ iâu laĭ kơ Ơi Adai. Haleluya, kơ mơi Khua Yang Adai, mơi bơni Ih hmâo dŏ hrŏm čô mơi amăng hrơi anai, hrơi anai Khua Yang. Pơjơnum pơyơr sang Ih sa tơlơi yom pơphan mă mơi mơak hơbĭt, hơbĭt Khua Yang. Sa tơlơi yom pơphan mă Ih pha brơi čô mơi. Ră anai mơi hmâo pơhiăp Ih mơ̆ng sa hrơi anai ding kơna Ih. Ơi Jơlan, yua sa tơlơi yom pơphan mă, sang Yang Ih yơh jing sang Yang pŭ kơ Ih, pŭ ang Ih. Sang mơ̆ng hơdip ƀơi tơnah anai, lăk ruai kơ bruă Ih, Khua Yang. Sang mă pô dŏ hrŏm čô ană bă Ih, sang hăng păn jua kơ mĭn rai. Jơnum pŭ ngă pŭ ang Ih nao rŏ abih pơhơdip mơi Khua Yang. Rơkâo Ih pô hơđơ̆m hĭ tŭ pơhiăp anai păn jua kơ mĭn čô mơi mă. Tơm ni Ih sa wơ̆t tơm tơlơi yap păt Ih mă pap kơ mơi anai. Jơnum anai Khua Yang čang mă Ih pô rŭ tơm čô ană bă Ih nao tơm thâo ngă pŭ ang mơ̆ng Ih, mă bruă Ih Khua Yang. Mơi bơni Ih Khua Yang, mơi jing tơlơi anai, tŭ pơhiăp kơ abih bang mơi, mơi bơni Ih iâu laĭ yua Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tơña kâo ƀing ta kơ tơ̆ng ta tuan ƀĕt Haleluya, dan jơnum arăng pô pơtô, ñu iâu laĭ kơ tơlơi hiam. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Mơi khăp Ih biă mă. Amen. Ơi bơni Ơi Adai Ama, ba tơlơi khăp tơlơi pap Ơi Adai Ană pô djru pô pơklaih kơ ƀing gơmơi. Laih Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam hmâo juh alum laih rup dŏng ƀing gơmơi amăng tơlơi đaŏ kơnang Ih Khua Yang. Rơkâo Ih tuh tơlơi bơni, tơlơi mơyun hiam bă blai kơ rĭm čô ană bă Ih. Tơdang hơdip lŏn tơnah anai mă bruă ră ruai, pơhaih tơlơi pơthâo hiam Ih nanao kơ ayŏng adơi gơmơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng ră anai tơl bĭt tơlơi hơdip gơmơi Khua Yang. Amen. Laih anŭn lĕ ƀing ta dơ̆ng kơ iâu anŭn ƀing ta rai dŏ pơ anai hă. Kơ ta či mă hră. Ơi Tơni, ih nao hlâo pơ anŭn. Dŏ pơ anŭn. Laih Ama Rêbeka. Ơi Amelia. Ama Tơni. Ama Elizabeth. Ama Daniel. Ama Suin. Ama Yosefina. Ama Ui. Amĭ Sara. Amĭ Antonio. Amĭ Daniel. Amĭ Ui. Yă Amelia. Amĭ Yosefina. Amĭ Tony. Amĭ Rebeka. Tơ mơ̆ anăn anai rep anai. Tơdah lĕ ka ƀu tŭ djŏp anŭn ƀing ta lĕ thâo hă, lĕ ta či pơkra lĕ dơ̆ng. Ƀing lĕ ka hmâo anai. Năng ai anai kơna ka ƀu djŏp lĕ tơdah ñu. Ih dŏ plih ñu, dŏ tui anŭn ih huai hĭ nao rai lĕ. Anai, plih nao rai anŭn. Ơi Tony mơ̆ng dih lĕ. Rŏk dih anai. Dơ̆ng anai ƀu hmâo. Mơ̆ng anai jing anai, kâo năng ai lĕ ka ƀu tŭ mơ̆n, tơdum čô năng ai lăng. Yua kơ ƀing tha sang yang ih, kơ ƀing pô čih hră brơi ren, wơl bĭt thâo. Pơdơdơi tơ hă, băp ñai hă. Lăng ai dŏ anai kâo dŏ thâo, dŏ dua lĕ čô, tui kâo ƀuh lăng ai lăng. Sa rơdơi dơ̆ng lĕ ƀing ta jrup rơjuh ta, ta mă dơ̆ng. Kơ ñu thâo ta, lung sâu yơh anai thâo hă. Mă mơ̆n, ơi Tony hlâo, ơi Tony lĕ Ama Rebeka. Djơ̆ anŭn lĕ, anŭn lĕ, ơi Lêmia, djơ̆ anŭn. Ama Tony. Jing lĕ anŭn, Ama Elizabeth. Ama Daniel. Ama Daniel ƀu ƀuh yơh. Lĕ anŭn, Ama Suin. Ama Yosefina, Ama Ui, pơ anai, pơgah anai. Ƀing đah mơi dơ̆ng lĕ. Tơbiă. Anai, anai gơ̆. Kơ ñu mă, pŏk ñu klăp đah anai hă. Amĭ Rebeka. Tơ mă lĕ hră anai. Ƀơi luk sâu kơ anai, amĭ Tony. Amĭ Pina, Yosefina. Yă Lim, Amelia pă lĕ. Ui. Amĭ Daniel. Sara. Amĭ Antonio rem anai. Hă? Hă? Rem anai. Mơ̆ rĕ. Đơ mơi dŭn klon klon dong jet. Kơ jadi glah. Yơh, anai, lung sông anai. Mă Rêbka. Ơi Malia. Mă Pơngil. Mă Elisabet. Mă Daniel. Daniel hlâo ñu. Hăng mĭ Daniel. Hăng mĭ Antonio hlâo. Dua mơi adơi ñu hlâo. Ui. Mă Sain. Laih anŭn mă Yôsep anai. Đô lĕ. Tơ ƀiă, dih čă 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 lĕ, anŭn čĕ dih mơi anŭn nă. Sa ñă lĕ anăp anŭn nă. Ƀing ta ka pô thâo kơ kơt thâo anŭn, tơdơi kran dơ̆ng hăng, yua kơ rơpăng lĕ kran anŭn ƀu djŏp, ƀu pơtŭp anŭn, laih mŭk abih mơ̆n. Tơlơi anai jing tơlơi ñă hơdơr kơ ƀing mă bruă anai, gưl, sa gưl hơget ñu bruă, đa tha sang yang, đa kông tha, đa nai čih hră, đa ñă ngăn, đa pĕ gong bruă, ñu ƀing čơđai, ƀing hlăk ai anŭn. Ƀing ta ƀuh tơlơi anai, jing tơlơi ta bơni ƀing ñu yơh, yua kơ sang Ơi Adai ƀing ta yap kơnăl ñu ƀing ñu mă bruă mơ̆ng phŭn yap ñu, tơl abih hlâo. Tơdah ñu mă bruă mơ̆n, tơ̆ng krah đôč, mă abih ôh anŭn lĕ ta ƀu brơi ôh. Ta thâo ƀing ta tơ anŭn hă. Ñu bruă ƀu abih ôh thŭn anŭn ta ƀu brơi ôh. Mă bruă kơ abih thŭn. Tơdah 2 thŭn kơ abih 2 thŭn. Ih mă bruă 1 thŭn đôč abih abih, ăt ƀu brơi ôh. Anŭn jing tơlơi kơ thâo ƀing ta kơ tơlơi kơ bruă mơ̆n samơ̆ mă bruă abih thŭn ôh anŭn, ăt ƀu brơi ôh. Yua kơ lĕ arăng liăp anŭn tơlơi hơdơr bơni anŭn ih mă bruă abih sa gưl ih hlâo. Ta bơni đơi, laih kơ ƀing ta pơhơngan bơni ƀing ñu. Mơ̆ tơlơi pơala hiăp anŭn. Nao, hiăp ah. Bơni kơ ƀing sang Ơi Adai. Ƀu hao bơni Ơi Adai, bơni kơ ƀing phung sang Ơi Adai, bơni kơ tơlơi Ơi Adai ruah ƀing gơmơi, jing ƀing mă bruă, tơlơi ƀing hra gưl, tơlơi ƀing ăt hmâo ƀing ta mơ̆n, hmâo tơlơi ƀing mă bruă, ƀing gơmơi, tơlơi gơmơi mă bruă, tơlơi gơmơi hmâo tơlơi ƀăng ten. Abih bang bruă anai pơklŏn, tơlơi pơtôm, ƀu hăng lăp ôh, tui hăng Ơi Adai kiăng, samơ̆ hăng tơlơi anŭn, tơlơi anŭn, Ơi Adai tui, tah hơbĭt, tah anŭn, tui jing hĭ, tah anŭn, tơlơi čar brơi, čar mơ̆ng ƀing ta mơ̆n pơnăp tơ. Lĕ thâo kơ mă bruă Ơi Adai thâo, kơ gir bah kơ ƀing gơmơi dơ̆ng, Ơi Adai. Čup brơi hă, čup rup hă. Ta čup rup abih bang ih, čup rup ƀing ñăn anai. Hai, čup brơi wa yơh. Čup brơi, čup brơi. Pă biă, ta prăng biă. Čă, čă. Yang rĭm čô ƀing ta, tơdah Ơi Adai ruah ƀing ta, yang ƀing ta tong ten, Ơi Adai hmâo jao bruă kơ ƀing ta kiăng prơ̆ng klăm mơ̆ng bruă sang Ơi Adai, anŭn jing yom, ta čô ƀing ta mơ̆ng sang Ơi Adai, laih anŭn hơjơ̆ tui Ơi Adai kiăng. Laih anŭn wơ̆t ƀing gơmơi mă bruă Ơi Adai, hmâo tơlơi tơdu, hmâo tơlơi kơpă anŭn. Čang hăng tơlơi khăp pap mơ̆ng sang Ơi Adai, laih anŭn Ơi Adai pô ƀing ta. Ƀing ta anih hiam kơ abih bang, kơ jih anai, laih anŭn kiăng kơ tŏ tui. Kâo tơlơi bơni kơ pô pơtô, jao kơ sơdang. Yua jơnum mơ̆ng tŭm kơ čar Pơnang anai, laih anŭn ñu hmâo mơnit lŏn brơi kơ ƀing ta brơi, laih anŭn djru brơi, tŏ hrăm ñu pô mơ̆n tŏ hrăm, laih anŭn ñu pô mơ̆n rŭ tơ̆ng, laih anŭn tŭ kơ mơ̆ng thŭn 2000, tơlơi 2005 anŭn, đĭ rai anŭn tŭ kơ thŭn 2007, bắt đầu mơ̆ng yơh či kơkuh hrăm bruă Ơi Adai, anŭn tŭ kơ bruă Ơi Adai. Laih anŭn pô, ƀing nai pô mơ̆ čô ba, mơ̆ ƀing ta, tơnap tap, laih gir, bơni kơ ñu biă mă yơh. Laih anŭn mơi ăt čang kơ ƀing ta, hơdơr kơ laih mơ̆n, ră anai mơi ka ƀu ôh čang mă bruă, čang laih, čang mă tui mă bruă, rĭm čô ră anai, mă tui mă bruă, čang kơ ƀing ta. Anăm bơbit ôh kơ iâu laĭ kơ gơmơi nanao. Čang kơ Ơi Adai dŏ hrŏm, Ơi Adai git gai pran jua gơmơi, čang gơmơi ngă pă, čư̆ mơi hăng bruă Ơi Adai čang. Laih anŭn čang kơ ƀing gơmơi hmâo pran jua hơget, laih anŭn tơlơi truh kơ dah, laih hơget thâo, gơmơi ta pă ôh. Gir, mă bruă Ơi Adai, anŭn gir kơ Ơi Adai, anŭn gir kơ ƀing sang Ơi Adai mơ̆n. Hmâo tơlơi dŏ hrŏm ƀing gơmơi, laih djru kơ ƀing gơmơi. Anŭn anai. Ñu lu hă? Mă, ƀu mă ngăn mơ̆ng tơlơi, ƀu mă ngăn, lu anai mă ngăn. Mă ngăn tơdơi. Wah, wah. Mă ngăn ah, đah mơi ka mă anai. Wah, wah dah. Anai, anai.